Horasma dihita saluhukna. Adorakso tapewitihu jami taon, jumulu mahita martangiang. Damai ni debata na sumurung sian saluhukna roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Donga sa haporsyaon di bagasan Tuhatta Jesus. Hatani Tuhatta nagabeturpuk jamita minggu dihita di bagasan tikion. Tarsurak do di Pesalme 25 ayat sada 110. Hujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Laos tepetihu ma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Hodo ali jahuba dihalunguton rohaku. Ali debataku. Marhapo satu hodo au. Unang tupaila au. Asa unang marsurak-surak akka musukku mida au. Daktahe tagamut tarurak sudi akka namakkaposiho. Say maila dusugut akka pangose suada alana. Ale jahuba. Say pabotohom matuau akka dalammu. Jala ajarho tuau akka bugasmu. Say tugu-tugu maaw tu bagasan hasit tongammu. Jala ajar yaw. Ay hodo debata ni hatuauku. Hodo nahuhaposi ganupari. Say ingok ma alijahuba. Akkadenggan ni basam. Dohot asin hiroham. Ay siyan nerubido akkai. Say unang paingot-ingot akkadusa ni haposoku. Dohot pangalausiku. Say ingok maaw alijahuba. Hobar tu asin ni roham. Alani denggan di basam. Pardengga basa jalan abonardo jahuba. Alani dipodahod do dalan natigori tuakka perdusa. Di parnonohod do uhum tuakka nadangol. Jala diajarhod dalanna tuakka natarjepol. Asin ni roha dohot hasitonga do sudi dalan ni jahuba. Diakka na mangaraduti padanna. Dohot akka panidangyonna. Ima sahakna. Dongan saha porsyaon di bagasan Tuhatta Jesus. Marumang tangiang do turpukon. Ima tangiang ni si Daud. Mangido haluaon siya musu. Dohot siya dosa. Molo didok di som musu. Manang lawan. Martudu-tudu mai tuak kasikap. Manang pabahenan naparo hasusad dinguluna. Jala sa berusaha do musui. Patupa akka nasodenggan tungulu ni si Daud. Molo akka musu naidokna di masa ni si Daudon. Ima akka halak na marsakap naing mga gohok kosana. Marhite porang dohot haguguun secara fisik. Alay molo di parmuluat ta sinuaing, dangapala ikon say persis songonibe, bentuk ni musu siya dupatta. Atik pe maksud dohot tujuan ni musui sarupa. Ima say berusaha do parohon hasusaan, parukilon, gabi makorhon arsak ni roha di bagasang ngulutta. Sipata do akka najunok dilabungi pe, boy do gabi musu di ngulutta. Berengod do hirana burju. Hape tahi musu manang tahi naroa do disakapi ibana tuhita. Ubanna sapiadong istilah musuh dalam selimut. Jala tahi ni musupe dada holan sebatas naparo hasusaan tu perdagingota. Alesaha dotong tu partodiota. Artina hubungatta tu debatape doh do digugai. Dia bati songon nanyadupan niya kadongata na maol patupa akka permingguon manang partangyangan. Jadi tardok di sude bidang do musui berusaha mengebati.
paroha susaan dohot akka arsa ni roha di ngulutta. Jala tasadari do moloholan gugutta dohot pikira tasabing do tapangasahon lahu mangadupi isu de hatok do hita talu bahenon ni ay terbatas do kemampuatta. Jala sidau pe takas doi disadari ibana. Nasotuk ibana mangadupi molo holam mangasahod diri na sabing. Alanima diturpukon macay gomos do ibana ditangyang na. Mangido pangurupion ni debata. Asa dipalua ibana siya musu dohot dosana. Debatado totong dibanibana gabi haposanna. Jala tu debatado ibana mangidu petunjuk. Didok naking diturpukon. Ale Jahoba, say pabotohom matuaw akka dalammu. Jala ajarhot tuaw akka bugasmu. Say tugu-tugu maaw tu bagasan hasit tongammu. Jala ajar yaw. Ay hodo debata ni hatuoku. Hodo nahuhaposi ganupare. Imanaking na di ayat 4:1 ayat 5. Songonima si Daud di bagasan pos nyirohan na tugu, mangilik pangurupiyo ni debata di bagasan tangyangna. Jala takas do dihapor siya ibana, natu do huwaso ni debata, laho paduahon ibana, siyan hasusaan ningulunay. Dongan sa porsyaon, siyan pengalaman ni si Dauti, disungguli jala dipaingok do nakita sudi. Asa totong marhaposat tu debata. Jala totong jauh-jauh mangido pangurupyon na. Ay radido totong debata, manangihon jala mangalusi, ganup halak nasay jauh-jauh tu ibana di bagasan haporsyaon na sitong. Di Pesalmen siya pulusada ayat 15a di do juwon na maaw jadi alusak kuma ibana. Halak na makaposi jala nasay jauh-jauh tu debata daktaga motarurak manang maila. Alay say napabotohonon ni debatado akka dalanna. Lahu mangurupi jala paluahon akka najuju tutuhani. Alani ikom marsihoho mahita makaposi debata. Rade dia jari huhut ditugu-tugu tuhasitongan ni debata. Jala totong mangaraduti badan dohot panidangyon na ima hata ni Tuhani. Tapasaha ma nasa pangiduat tadi bagasan haporsyaon na sitong tu debata. Asa margugo hita di ganuk tiki. Tarlumubi ma mulutongon adong romusu nalaho manusay ngulutta. Mulutung adong akka pangalawasyon na taula gabi makrohodo sa di ngulutta. Pitor jalo mahita rotu adupan di Tuhani. Tatopoti ma nasa dusatta. Asa lubang pakilala atta. Jala gabi damema nang nguluttay. Songon si Daud diturpukon, di parhatopotibana do akka dusana. Jala di bagasan rohana mangilik tu di bata. Di do ibana do. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoku. Dohot pangalawsiku. Say ingo maaw ali Jahoba. Hobar tuasin ni roham. Ala nidenggan di basam. Imanaking na di ayat pitui. Pemasmur menyadari dosa-dosa masa mudanya. Dia sadar bahwa dosa akan mengarahkan hidupnya semakin jauh dari kasih setia Tuhan. Semakin jauh dari jalan-jalan Tuhan. Maka demikian juga bagi kita.
mintalah selalu pengampunan dan bertobatlah dari dosa-dosa masa lalu kita, agar tidak menghalangi kita mengenal jalan-jalan Tuhan. Alanido ganuk martangiak kita, say ihuk do tapangido tutuhani, asa marpamuati rohana, jala disesa akkadusattay. Alay tutu, unang ma holan sebatas kata-kata sabingi, ikko berlanjut ma tu pertobatan. Ay ido di halomohot Tuhani, di akka na manopoti dosana tu debata. Atong marhiti tur jami taon, say marhaposan tu debata mahita di perdalanan ninggulut taon. Dilas ni roha, nang diarsak ni roha pe. Ibana ma nasay tapangasahon, asa ibana patudu akadalan si bulusotta. Debatama nasay tapangasahon, ay ibana do mual ni haguguotta. Jalatu do huaso ni Tuhani, mengurupi hita, asa marhamonangan, mengadopi nasa hamaulon ningulu. Lumobi asa marhamonangan, meneluhon akkatahin ni musuh, na marsakap manusai ngulutta. Jala tadani halak nasay mangasahon pangurupion ni debata, ikko jupang ma dinguluna, songon na pinangido ni Raja Daud di tangyang naon. Ima, Jehovah totong dibayan haposanna. Rade diajari, jala ditugu-tugu tu hasitongan ni debata. Artina, adong hamubaon manang pertobatan. Dungi na parpudi, totong mangaradoti, badan doh panidangion ni debata, ima hata ni Tuhani. Amen. Martangiang mahita. Mauliati ma ali Tuhan dihatam na kubigihami, tugu-tugu ma totong ngulunami, asa mardalan di bagasan hasit tongami. Marhite-hite Yesus Kristus, martangiak kami. Amen.